Rúnar, eitt eitt jafntefli í svona leik sem að var svona svolítið kaflaskiptur. Já, við vorum frekar daufir í fyrri hálfleik, fannst mér. Síðan hérna í seinni komum við síðan að gír og settum aðeins meiri pressa á það og þetta ganga betur. Hvernig var uppleikið svona fyrri leik? Nei, bara sama og alltaf. Reyna að fara inn í leikinn til þess að gera okkar besta og hérna fá góða frammistöðu. Það var náttúrulega bara það sem 1, 2 og 3. Fáðu hérna Ólaf Karl Finnsen aftur, lítur að vera mikilvægt að fá hann svona inn í hópinn aftur? Já, já, hann hefur svo sem ekkert farið neitt. Hann hefur bara ekkert verið með eitthvað hingað til? Nei, nei, en hérna, jú, jú, Óli Karl er fínn og þessi drengir er fínir. Ég meina, mér varstu við spila vel í setnáleik og hérna, hann sangið núngstilt kannski 1-1 með eitthvað leikur að spilaðist. Varst með orðu hérna sterkir og hérna bara sanginn úrslit. Núna náttúrulega leikmannamarkaður í gangi, stefnir að bæta við einhverjum fleiri leikmannum fyrir mót? Ekki eins og staðar eins í dag. Ekki eins og síðan bara ljós. Takk fyrir þetta.